si. Si tawi te ka van le la mu comment hi ka zo pa lengmang cun host tuan cu biachimtu speaker te kha tha tein anmah kha zoh peng kha a ṭha ka ti i anmah kha zoh peng an bia kha ṭha te ngaih piak peng kha hau i bia an chim cuahmah lio i comment lei rak kal i phone rak zoh peng khi ka sia rem lo pakhatnak ah i amah belte comment khi rak ven pah lengmang khi cu hau ve i kan far le chinchin le hana nih hin comment hi cu an ven pah lengmang ko i delete awk tete le block awk hna num ah khin cun kan hei block pah mi zong cu an um tawn ko. I comment chia an ṭial ahhin cun an fian lo ruang a si ka hei ti ko kei cu. Zei he dah ka tahchunh ti si ahcun bia hi Bible zong nih bia hi minung kan nunnak a hrawk khotu bak si ti si i bia pakhat kan ṭialmi le bia pakhat kan chimmi hi direct bak in minung pakhat a rak theitu thinlung ah khin a lut. E Bible zong nih na thinlung ka veng ti si caah khan minung pakhat a tha dernak le a tha thawhnak kha a thinlung bak in ai thokmi si caah khan kan dothlennak ah bia ṭhalo kan chimmi le comment ṭhalo kan ṭialmi nih hin cun ral a do liomi an si ah dothlennak ah thazaang a chuah cuahmah mi an si ahcun speaker te hna bia an chim cuahmah lio ah khin cun zei ka ti la thazaang chiatnak mu thazornak tampi khi a chuahpi i khi khi a ṭha lo taktak ti ah khin kei cu ka hmuh cun Bible zong ummi cu bia kan chimmi hi phungthluk bia zongah kanmah lila nih nangmah i na bia na hmurka theitlai kha nangmah lila nih na ei la ti ka si ko. I nangmah lila nih na ei lai ti ka si caah khan khakha an theihthiam lo caah khan bia ṭhalo tampi an chim an ṭial asinain kha an ṭial i an chimmi mi pakhat caah fahnak maw thinlung hliamnak maw an ṭial i an chimmi vialte kha anmah cung lila ah khan a kir ṭhan ding si ko. I cucu an theifian lo caah khan ralṭha tuk in an chim tawn i khakha a chimtu caah khan ngaihchia deuh si tiah khin kei cu ka ruah. Cucu pakhatnak siseh, cun a pahnihnak tu cu hi kan dothlennak hi cu kan tei kan tei ko la tiah zumhnak kei cu za za ka ngei. I kan tei ko lai nain a caan belte hi cu a sau kho men. I kan lung ai rual i a hmun khat te kan lung ai rual i kan ṭanṭi si ahcun rang deuh in kan tei ko lai. I amah belte kan lung ai rual lo i pakhat le pakhat kan i do i kan thazaang kan fun lo si ahhin cun saupi kan rau lai. I keimah nih kan nunnak zong kai tlaihmi cu minung lei in a ṭha bik in kan tuah hnu ah Pathian sin ah ap cu hnu ah cun Pathian nih a kan bawmh ti hi kai tlaih pengmi si ve. I minung lei in a ṭha bik i kan i zuam ṭung lo i Pathian sin lawng thla kan cam ahhin cun zei ka ti la har ngai. Tahchunhnak ka lak si ahcun siangkai liomi pakhat ca zongah ca ciah lo in um peng hnga. Pathian sinah exam awnnak kha a hal peng hnga i a awng kho lai lo. Amah belte minung lei in ṭha bik in ai zuam i cu hnu ah Pathian sin ap hnu lawnglawng ah khan tlamtling kho ding ka si. I tu kan dothlennak zong hi minung lei in mah le mah i doh ma ṭha deuh, mah le mah ṭanṭi dah a ṭha deuh ti i hal u si law mah le mah lung i khah lo nakin mah le mah ṭanṭi kha a ṭha deuhmi ka si i a kawl holh i hlan se cun a kong ṭhe ka a kong sung a ṭhami lakah a ṭha bik kha thim u si law tuzan zong kan pale nih tampi nan chim i zan chiar te Chinlung media nan chim ko i hihi mipi nih hin pemh u si law kan ralkap vialte hna zong i fun hna seh mipi vialte zong i fun hna u sih cu hnu ahcun zumtu kan si bantukin Pathian sinah teinak hal u si law kan dothlennak hi cu kan tei hrimhrim ko la ti kha keimah kai seh chihmi cu si. E na van ka hal duhmi kha ka kheng ma kheng lo dek. Khani khan kei cu ka thinlung han ṭhawnnak hi a ka pek. Cun Chinlung media te hna zong ah tlangaunak dangdang ah kan palen bia an chimmi vialte hi rak ngaitu caah zei ka ti la thazaang si lai i nikhat khat cu kan lung he ai rual thluahmah ko lai. Atu zong hi thachiat ding si lo za 85 cu kan lung ai rual cang ko. I a tangmi te hi si i Chin mipi vialte kan lung a van i rual dih tikah Pathian nih teinak pek dingah an i tlak cang a kan ti tikah hin cun kan duh bikmi teinak hi cu kan hmu hrimhrim te lai ti kha ka zumhnak a si. Cun Bible zong nih hi kan dothlennak hi cu Pathian lei cuanh si zongah a dikmi dothlennak a si ko. Ka ti caah hi dothlennak kei zong hi si khawh tawk in kai paih ve ko hi ti kha ka van leh khawh tawk siseh tluang kai lawm. Khat te rian ṭuan ṭi usila ti na duh ni a cahnak siseh ma cun comment le bia le biaruah na kan duhmi te voi kan chim ve ding in cicin ka van sawm. Comment Comment a chia a ṭha ruang hin cu i dinh cu ka duh bal lo. A ruang cu minung hi kan ruahnak opinion kanmah le opinion cio kha a hmaan a dik i ti khawh kha a si lo. Mi pakhat nih bia chim tikah keimah nih keimah ka ruahnak in judge ka va tuah tik zongah khan a si lo ning pi zong ka va tuah kho. Cun amah nih a duhmi kha ka duh lomi zong tampi kho i amah nih hi cu a dik a hmaan a timi kha keimah ka caah a dik lomi a hmaan lomi kha tampi kho ve mi sa khan khi khi cu aa khi tiang khi cu ruahnak ka ngei lo. A ruang cu kanmah pumpak zong kha midang bia an chim tikah midang organization ca zong ah zei bantuk minung ca paoh ah khan khi opposite side in kan um caan kha tampi ve. Minung cu mah kha ruahnak kha aa khat lo ca khan aa khat lomi vawlei aa khat lomi minung lawng te kan si i kha khan cun i khok pah ding le i sawi pah ding le i ti pah cio ding kha si i cal caan cio tu kha hau ko ti khin ka hei ruak ko. Kha pawl nih khin cun a ka tha ka chiatter lem lo. Maka lang ka si ko lo ma utluang a dang. Na ta zeidah na thazaang ah khi hmailei na thawh ṭhannak ding na thazaang zeidah na peknak bik thazaang an pe bik mi si? Hello, siseh. Hello. Si e kan lung a dongh caan te cu um ve ko. E khi ah khin zeidah thazaang thar ka von i lak ṭhan tiah cun khua ka ruat i kannih cu AC tang te ah damdai tein zing te lawng kan tho hla te lawng kan sa. E kannih kan ralkap pawl cu an nunnak an pek, an ke an kut an pek. Ya kannih mah tal cu kan tuah khawh lai lo dong nai sai hlah ti kha ka von i ruat ṭhan i mah cun ka tha kaa hrim ṭhan tawn ka lawm. Hmm.